ក្នុងសូមប្រកាសគ្រប់ព្រះអង្គនិងពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់រូបតាំងចិត្តនមស្ការទាំងអស់គ្នាសង្ខេបនេមោតាសភិគវេតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធាសានិមោ อารหตังมาสัมปุทธาสะเนโมตัสสะภะคะวะโตสัมปุทธาสะเนมัทโธรัตนตยัสสะខ្ញុំប្រកាសសូមលើកហាត់ប្រណមកំបងអញ្ជលីនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះ ประชุมใบในพระรัตนตรัยโดยศักดิ์ไดกรบกราบกรายเจริญทลาสอบสอบกาลมุ่นเลือกสมนมัสการกราบถวายบังคมจำปัวปองครูชาวติกาวัดเรือนี่นั่งสมถวายบังคมปองครูเจียปฐมบทเทียนในขนมกรรมวิธีอบรมปองครูสงวนหลโปร่งเตียง ปังครูเชียเปรธธรรมกถึกได้บานนิมนต์ควงหรือกระไรธรรมเมสนะครบองปรวมเตียงประกาศนาได้บานนิมนต์มาปีตีชงายปรวมเตียงประกาศนาได้บานนิมนต์ควงเชียปรากระไดในขนมวัดนี่อาตมาสมจำรันโพเนียนโยมปุตบารสัตตังอคเนียเนียนโยม ญาติโยมนั่งสมจำรันโพตังอคเนียนั่งบานจุมคเนียในขนมไงประมุ่นอ๋อปมใบโรยไข่ผักกุนขนมเมย์สัปดาสะปุตตะสกราปีปอนประมรอยหาสะประมุ่นเตาหนึ่งไงตีสามสับไข่มีเนื้อขนมปีปอนละประมุ่ยในขนม ថ្ងៃនេះជាថ្ងៃដ៏មានសេរីជាមង្គលនឹងประกอบដោយទឹកដំពូលគឺមហាកុសលកើតឡើងយ៉ាងផុសផុលក្នុងឌួងចិត្តឌួងហបរតីរបស់ប្រកាសនានឹងពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់រូបនឹងឲ្យខ្ញុំប្រកាសថាអាត្មាក៏បានឱកាសនិមន្តមកចូលរួមនៅក្នុងពិធីបំបួស ก็ลบบทมีนแต่งเพราะมีแต่งใส่นั่งมีนเพราะนั่งก็บูเป็นเล่นเชียเพียวเวะเชียปิโคหรือสามันนายรีไอสตรีกุมาราอ๋อกุมารีแต่งอ๋อบานสลีซอเปียซอเตจีใส่ละวันเตยแต่งจ่าแต่งเมย์มือเต๋อกูเอาเกเรทลา ในขนมสเพียบในสมเหลี่ยมเปียแบบนี้นั่งไงให้การได้ยื่นบานจูบจุ่มคณีในขนมกาบุ่มเป็นสิ่งใดหล่อนี้ยังเกิดท่าตายยื่นอาหนึ่งทัดในขนมสเพียบแบบนี้บานเจริญระหูเตยเตยเหยียดโยมเหยียดโยมโลกโลกเอ้ยโลกนั่งไง เหยียดโยมนั่งไงคือยื่นมันอาหนึ่งเอาไอ้สเพียบแบบนี้บานนึ่งบรรทัดตัวเตี้ยเตี้ยไงสายก็นึ่งจับกรรมวิธีนั่งหายแม้รื้อแม่เหยียดโยมนั่งไงสายนึงก็นึ่งจับกรรมวิธีดูใช่ไหมกรุบยางถึงอ้อคือวิอัตเมียนไอ้เตลเทเตวิอัตเมียนไอ้เตลเตียงเต จังบานกาดีเมียนกาประชุมคณีดาวิกาทวีอำเภอละอ้อนี่จีทไงกมรอจีทไงมงคลให้จีทไงกมรอจีไข่กมรอจีชนามกมรอสำหรับจีเวทเยิ้งเนี่ยนั่งไอ้นั่งจูรวมอบรมศึกษาเรียนสูตรปทูในวัดเริ่มไข่เสมเรียบดังเคยท่า บานตัวกาแจดังมาจำนวนให้บานอบรมตูเมียนระหดเมียนไงนั่งไงได้ขยมคลายเตยเจียมดูหล่อได้ขยมคลายเตยเจียมบดได้หล่อคลายเตยเจียมปกหล่อคลายเตยเจียมประซังหล่อคือดาวิสาบานอบรมตูเมียนเอาไงนงไง
vì chia bạch cháy a ca đại dương sân xong chỉ rươi rươi nâng anh về tới chi tùm lọt tới chi ủ bạc này xảy nông phía xa bạch bạch thăm cứ bạc cả tố bạc này xảy bạch cháy bảo cả đây này ca sân xong rương lọ nâng về thừa dương bàn tới chi mũ lọ hay bàn tới chi cùng ru nâng rô hốt đó ai này dê bạc kê bạc anh tha nhóm á bà con bàn tổ bùa bẩm bẩm ngày nào nóng á mà đang việc nhóm đang cài giảm mạnh từ thế vì pro một nhóm bùa nó nhóm cài na đang ở nhóm đang chăn na bàn thế riêng anh tự tôi nhóm tàu bị trào nó bị trào từ thề là bò ngó đang về miền chăng à đang đào từ nhóm bàn tổ bùa từ bẩm bẩm ngày thì lục tê na phong lục bằng riêng phong vừa ấy nhóm đang sản lãnh bệnh chật nên nông quân ở thổ nhóm bạn prai prul chật nhóm đang cứ miền cả prai pruster đang sòng gần là nông quân ở thổ để vừa ở giờ đang bàn tới chiếm nút lọ miền cả rồi nơi và còn đây sản lãnh thổ tổng vơ bạn đi nhóm và cả là mà kết thả bờ tua chia để dễ bê clay men tua chia trung tri bạn đi men có nơi không lẽ khả nạ mũi đại thư ở mình nu chẳng hao ích na còn miền chi ủ bạn thì xài đà nên miền cà ri quân ấy khla thở công từ chưa ăn nước buồn bờ ngày vô miền cái thà chẳng đại ta ban phải do ôi với làm bờ ngày nữa nên vấn tai dân này dễ bị lật tập hoa để tự bán bờ sân bờ nẹp bùa phẩm bờ ngày nâng bàn vật hạt chật chỉ pro cái đây phải chạm ngày tới nâng nâng bàn từ tu phật nâng nâng bàn từ tu phật bờ sân bờ bùa hai tới rùa tới non kịch cà chăn chọc ấy miên cái lạnh khla nâng bùa phẩm bờ ngày nãy phần rùa đã đa bận bàn cầm bờ thì ngày ni tàu cả lăng ô ngày nô tàu pu ô ngày nô tàu krong xìm riệp ô ngày nô tàu phơi bay vua đã rừng chẳng hạn nấng à nấng bay chia mình sâu chùm đành để bên đầu vật rơ nấng chẳng ọt đấy miền chẳng đấy nằng miền chẳng ấy lộ đại bùa nấng miền chẳng ấy nằng để chay từ mình nè nó xua từng ót nó chay từ mình nè nó miền chẳng ấy lục la thả miền lục la thả ọt cứ mình miền chẳng tề mình miền đôi ca lực lang chẳng tề a ca để cầm chặt trao nếu phê đồ vua mà dầm nuôi nước thừa dương nước miền ổ ca còn là miền ổ ca chẳng bàn sôm cao sờ sờ na cả bu rịa phê clay tại miền này châu chiang sa phan đầy tiệt nên miền ru ngành đào ca phổ phật pra tế bát nơi nông bệ thố bệ vị này bà bệ chân đất sầy nơi nhầm bà cả nà gần để lực lãng bì kháng đa âm tệ tôn tư nâng rương tùm hôm này cả thứ tụ bày clay tụ bày dịa bê tích tại vì miến lạc tập hòl tụ tụ bán chỉ tì gọp chật thông mà xâm lăng khơn thà côn ở thố nơi bà tê cam bà chê dương trâu thật lệ cho xong bây tại tờ tam rồi dễ bọt lên đô đình trây mà chẩm nuốn thư ao sân công thư ao dư vị chuân dư vị nề ri dương đáng cứ miên miên ca cho bốc cho bò hay mình bán con cả bật thà ta ở vây đai chia rồi bọc mai ở vây đai chia và bật thu tầm niêm tầm lọc bởi bây đi chiết xa luôn ai nếu cứ mình đăng cho ba lo nào lại thì cứ nè mà còn để lỡ kia ưu tử hoa là đôi nơi nông bật tế muối vì miên và bật thu tầm niêm tầm lọc bởi bây đi bỏ chiết nè xong bây tại ca liệp biện nâng có vi chi tầm niêm nè tầm niêm tầm lọc ta trâu sẽ liệt biệt bạp na xâm rạp bí thị bọn chiết ta ca sẽ liệt biệt bạp na xâm rạp chùa vật ả ram hiện đa ấm nâng cơ thạc
ấy giờ thua ba mai với về miền mây thì ngã tàu chi và bắt thua tầm niên tầm lớp và bảy ní ở xa xa về miền chỉ mây thiên này ở đây giờ thua bên tai như vậy chuyên như vậy này đi mà chấm luôn thông đến các đặt bàn đăng thế các đặt bàn đăng này bị pro sừng cung tham gia cái này trong này dễ tha cả ta đây từ tour bán chấm đặt đăng hay nâng thuê khuôn ở tới chìm nụ lõ vì ả sài cả ta bầy tì mũi cả ta đã tranh phim mẹ đà bầy đà bộng đài tại nông sống công vị chiến nâng lục đạ thà mà phây phía rồi tại mà phây phía rồi để nâng ca để tự tu ba nâng ca ọp rôm phim mẹ đà bầy đà nâng hay mà phê phê rồi tiết nước ban phí xà la riêng châu xà la ấy nước tật tu ban cao ọp rộng tu miễn phí lục rù nịa cử rù nâng có mà phê phê rồi đài có bần tay chùm nuôn hốc sập phê rồi tiết nó cứ ban phí sẵn cung à lúc dân mưa sẵn cung bọc mà dân viên miễn sập phê cho bốc cho bò bốc cho bò nè hay chùm mùi khá niên nô viên mình mên trăm tài rương cả làng nông phiệp chủ bốc chủ bò khnì ai đấy việc ban tiếng hô nơi vấp vật thu ở đây giờ thu bò rồi tê nâng màu căn vật tê dương giang phốc phốc chỉ tì bầm phật bổn đôi tam rồi dịa phiệp yun tam rồi dịa bắp chùm riêng nâng tam rồi dịa rụp phiệp xem xem mai dương bật tham này dây bài lên lên tới cứ tha đôi ti cái lái để miên chi chiết ti đây để miên chi chiết cứ rồ ha đâm chập đỏ giật nhóm cái lái để đây miên chi chiết đâm tới chập đỏ tới nhóm đâm từ năm ấy cỡ đỏ này mà nấy đang ngày đâm ấy cỡ đỏ này chân mày dướng về đôi chi cái lái để miên chi chiết vấp và thua ấy à đây giờ thua ấy mau tì ná ai từ mà đo máy nó cứ đo thằng ọ, mấy anh du bị chuyên dương cầm lo nông mình đăng địa bàn rồi biệt liệt bịa pì nà mà tí khâu nông cây sẩn lại khơi cả bách cù tiền ạ, nè cây liệt nông địa ăn miếng sai cả vạn ấy choang ấy sưu bố đây sẩn lại khơi khâu nông ấy chẳng sẩn lại hay khâu cái nó cái miên chân đất tham ái tham ăn là đua mà tô tao vừa là bu hay tao cua nã là hai khâu ta ngày khá tròn phầy khơi không su ca đấy khâu nâng ạ đua mà tô mấy nè thở ọt tê hơn mấy bạn lại ọt chẳng chả cài khám mà thở tê mình chả cài khám thì tham bao bị dậy tham một kình trần ô anh ngồi phật bồ phật mà là vì cua nã tạm thức cứ việc mò bị một khi như vậy nên thấy mới nhận dùng sọ còn chẳng này bị nám đại miên tràn pua chẳng đây sọ nhôm sọ nư say cả đôi nư pro cả đôi cứ mình sâu miên đôi sập ngày pro cái bản năng và trên chỉ môi say cái đạn là về nhìn sọ nên sọ hay cái bẹ cầu vỡ cái chuyện này mình xây cái bẹ mình bẹ từ mũi tiện bẹ từ song khang cái cầu vỡ nâng bẹ mặt khang pì bay cầu vỡ lo bẹ tình tiết nâng chân lòng pì nà pì này chấm mỏ nâng tình tiết đại cầu vỡ chấm mỏ thì là chấm mửa mày giống người nghe giống à ao từ khơi đây phái bàn được đại từng o đại cầu vỡ chấm mỏ đại cầu vỡ từ chia chẳng ban là tham tháo mài dương nước đôi tì đây để miên chi chiết chẳng đại cả đo đai đại cả đo nhận nhau mơ rương cặp đau rương chân rương ấy sắp tới vô một ạ là vật tinh xăm mà ray mà nẹt môi bên con về tiến hơn ạ là vật liêm